Pengikut Dajjal sudah muncul di dunia, yang dikatakan sekarang sudah ada pengikutnya dari golongan homoseks, LGBT, lesbi, pemimpin yang zalim, golongan Syiah, Yahudi munafik, talam dua muka. Mohon pencerahan Ustaz untuk dikongsi bersama jamaah. Bila dia kata hak, maka itu batil. Bila dia kata batil, maka itu hak. Itu ciri sifat daripada Dajjal. Dia tunjuk langit ya sama imtiri, turun hujan. Dia tunjuk bumi ya ardi umbuti, tumbuh tanaman. Dia tunjuk mayat ya mayat kum, mayat hidup. Orang sangka ini mukjizat, padahal ini adalah perbuatan yang dimurkai Allah. Maka jangan terpukau menengok dia berjalan di atas air. La tartar, jangan kau terpukau tertipu. Idza ra'aitar rajul, bila kau tampak ada orang yatiru fil hawa, terbang di atas awan, yamshi 'alal ma, berjalan di atas air, la tartar, jangan tertipu, kerana syaitan pun mampu melakukan itu. Tapi pandanglah pada istiqamahnya di jalan Allah. Pandanglah pada istiqamahnya salat berjamaah. Kerana sekarang sudah banyak Dajjal yang asli belum muncul, tapi cucu cicit Dajjal, kaki tangan Dajjal sudah bermunculan datang. Dia kata ini LGBT baik, dia bagi Nobel LGBT, dia bagi penghargaan LGBT, dia iklankan merata-rata tempat. Maka Dajjal sudah muncul. Maka syarat kita selamat daripada Dajjal lakukan 3. Yang pertama, baca surah Al-Kahfi malam Jumaat, pagi Jumaat, petang Jumaat. Baca awal surah Al-Kahfi 10 ayat bila mampu hafazkan anak-anak kita. Yang ketiga, sebelum salam, Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid Dajjal. Allah tolong kita insyaallah. Intan surullah, kalau kau tolong agama Allah, Allah berjanji yansurkum innaka la tughliful mi'ad. Jangan takut pada Dajjal, tapi takutlah pada tak adanya pertolongan Allah. Jangan takut pada syaitan, tapi takutlah tak adanya istiqamah dari Allah. Minta tolong pada Allah. Idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah. Minta tolong, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah berjanji, Allah tak pernah ingkar janji. Apa hukum muslim bersedekah, memberi rezekinya pada non muslim? Macam tak ada lagi orang muslim yang susah. Masalah memberi sedekah pada non muslim boleh. Dalilnya mana? Asma non muslim datang menjumpai Asma punya bunda, bundanya non muslim, menjumpai Asma muslimah. Asma takut nak berjumpa dengan mak ibundanya. Maka dia bertanya kepada Rasulullah, ummi qadimat, emak saya datang, wahia raghibah, dia ingin betul berjumpa dengan saya, afa asiluha, boleh ku sambung silaturahim dengan dia? Kata Nabi, siliha, sila sambung, boleh. Afa u'tiha, boleh aku bagi hadiah pada dia? Kata Nabi, i'tiha. Itulah dalil boleh membagi daging kurban pada non muslim. Jangankan sedekah, daging kurban boleh engkau bagi. Jadi kalau ada orang berkata Islam ini ekstrim, Islam ini teroris, Islam ini menerikan kebencian, siapa yang berbeza dengan engkau, pancung kepalanya, bakar rumahnya, ambil bininya. Siapa yang berkata macam ini? Ini bukan Islam. Islam wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Maka Islam datang membawa kedamaian. Bila engkau berkurban, maka boleh engkau bagi, tapi tentu dengan syarat kaum muslimin sudah dapat. Yang susah-susah di antara kita dapat, tapi engkau berjiran tetangga kepada non muslim, engkau bagi pada dia, maka engkau pun dapat kebaikan. Fi kulli kabidin ratbin sadaqah, dalam setiap hati yang basah ada sedekah. Seekor anjing diambil seorang perempuan jahat, dia ambil air dari dalam perigi dengan sepatu kasutnya yang busuk berbau kotor. Perempuan itu kotor,
kasutnya kotor, pada anjing yang kotor, tapi tetap dapat pahala. Mengapa? Fi kulli kabidin ratbin sadaqah, dalam hati yang basah ada sedekah. Ini dalil berbuat baik, bukan dalil nak pelihara anjing. Ini sekarang banyak jamaah yang pandai membolak-balik ceramah ustaz. Saya tak ingin ceramah saya ini dia cut, dia potong, lepas itu dia besok berdalil ini dalil memelihara anjing. Adapun orang yang memelihara anjing, sesiapa maniqtana kalban, siapa yang memelihara anjing, maka setiap hari pahalanya dikurangi sebesar Bukit Uhud. Bukit Uhud itu panjangnya 7 km. Satu hari 7 km, 7 km. Amal dia sebesar bisul. Maka setiap hari minim hilang amal sama sekali. Malaikat tidak masuk ke dalam rumah bila di rumah itu ada patung dan anjing. Bukan malaikat takut pada anjing, malaikat tak mau satu majlis dengan anjing. Anjing herder kah, anjing kampung kah, anjing pudel kah, malaikat tak mau masuk. Tapi yang tak masuk tu malaikat rahmat, malaikat maut masuk. Jika masjid jaraknya 15 menit jalan kaki dan surau 3 minit dari rumah, mana sebaiknya saya datang? Tak tengok minit, maka mana yang dekat itu engkau buat. Tapi surau yang dekat ini tak ada kajian, masjid ada kajian, majlis ilmu, datang. Yang penting jangan sampai surau musalla kosong daripada solat berjamaah. Kalau masjid surau kosong daripada jamaah, istahwazat alaihimus syayatin, satu kampung itu diganggu syaitan. Jangan heran bapak setan, ibu keganggu syaitan, anak pun cakap macam syaitan. Sebab apa? Sebab meninggalkan solat berjamaah. Buat solat berjamaah, selepas itu pergi ke masjid, ada kajian tabligh akbar besar, maka ini amat sangat baik. Bila ada solat 5 waktu tapi tak ada solat Jumat, namanya musalla. Bila ada solat 5 waktu, ada solat Jumat, namanya masjid jami'. Ini masjid jami', maka disebut masjid jami' kampung baru. Dulu semasa mazhab Syafi'i, satu negeri hanya ada solat Jumat satu, maka disebut masjid yang ada solat Jumatnya itu masjid jami'. Adapun ada solat 5 waktu tapi tak ada solat Jumaah, namanya masjid saja, tak ada jami'nya. Itu apa? Masjid. Itu maknanya ada solat 5 waktu tapi tak ada solat Jumat. Bila ada solat Jumatnya, masjid jami'. Tapi di tempat kita bumi Nusantara muncul macam-macam istilah. Ada musalla, ada surau, ada kalau di Jawa langgar, ada madrasah, macam-macam. Itu sebenarnya masjid juga. Maka kalau masuk ke surau, usolli sunatan tahiyatal masjid, bukan tahiyatal surau. Sebab dia masjid juga. Tapi yang ada solat Jumatnya masjid jami', pahalanya sama. Engkau kenapa tak pernah ke surau? Sebab pahala tak banyak. Kenapa tak ke masjid? Sebab masjid jauh. Dua-dua dia tak datang. Ini tak betul. Bagaimana hukumnya kalau orang tua tak mau membagi tanah pusaka kepada anak-anaknya? Bila ayah kita mati meninggal dunia, maka ibu mendapat 1/8 kerana ada anak. Sedangkan bakinya dibagilah kepada anak. Lidzakari mithlu hazzil unsayain. Ibu takut membagi, sebab dia bagi nanti anak mengusir dia dari rumah itu. Anaknya tak terlampau pengganas, menantunya yang dia khawatirkan. Maka oleh sebab itu dia tahan saja. Maka duduklah bersama. Bunda jangan takut, jangan khawatir, kami tidak akan usir daripada rumah ini. Harta ini masih banyak lagi. Abang, kakak yang banyak harta, ini rumah bagian kalian, jaga bunda sampai malaikat maut datang.
Sedangkan yang tanah di sana, ada di sana kedai, itu bagi kami yang rezeki agak kurang sikit, kami nak jual. Wa amruhum syura bainahum. Jangan kerana sudah mengaji, tahu hukum fikah, ayah meninggal, dipanggil bunda. Bunda, duduk sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bunda hanya dapat 1/8 sahaja. Kami nak jual rumah ni, pergi out cari rumah lain. Al-adab fauqal ilmi. Adab lebih tinggi daripada ilmu. Ingat, surga. Aku ingin ikut mati syahid jihad, kerana orang yang mati syahid tak merasakan sakaratul maut, melainkan seperti cubitan pada kulit sahaja. Aku ingin mati syahid, ingin supaya masuk surga tanpa hisab. Aku ingin tak merasakan azab kubur. Apa kata Nabi? Alaka min ummin, bundamu masih hidup, masih. Ilzam rijlaiha fathammal jannah. Kau jaga dia baik-baik, maka kau dapat surga. Berbaktilah kepada ibu kita. Apa betul yang boleh menggugat tanah pusaka cucu pertama dalam keluarga tersebut? Anak-anak ada, kenapa cucu? Anak, kalau ada ayah, saya datuk, saya punya anak, saya punya cucu, maka kalau saya mati, yang berhak anak-anak saya. Kecuali kalau anak mati baru ke cucu. Ini cucu tak tahu diri, kenapa dia bicara? Ayah dia masih ada lagi. Ini cucu yang tak sabar nak dapatkan harta pusaka. Itulah mengapa masukkan anak cucu kita sekolah agama, supaya dia tahu mana hak, mana kewajiban, supaya tahu dia mana yang boleh dia ambil, mana yang tidak. Masalah dia berilmu sains, teknologi, medikal, teknikal, amat sangat baik. Tapi masalah dia faham, tunjuk ajar ilmu agama, inilah yang menjadi bekal dia. Masuk ke pondok lagi baik. Andai tak pondok, paling tidak ada 5 pelajaran agama: Quran, hadis, akidah, akhlak, fiqh, bahasa Arab, sejarah Islam. Cukuplah memadai supaya dia tak menderhaka kepada orang tua. Muhammad Yafi Zafran. Apa artinya? Muhammad terpuji, Yafi menunaikan janji, Zafran. Zafran ada 2 maknanya. Kalau pakai huruf za, Zafran, orang yang beruntung. Kalau pakai zai ain, Za'faran, minyak wangi. Nak pakai zafran atau zafran, kerana orang barat dia tulis zafran, tulis Latin zafran. Sebenarnya Arabnya saya tengok za'faran. Maka yang awak maksud zafran atau za'faran. Kalau zafran beruntung, za'faran minyak wangi. Zafran za'faran beruntung sebab dapat minyak wangi. Elok dua-duanya. Kedua ibu bapa saya sudah meninggal. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Sekarang hampir setiap hari saya amalkan menginfakkan duit ke kotak amal untuk panti tua, orang tua. Saya niatkan untuk almarhum kedua ibu bapa atas nama diri saya. Apakah amalan saya bertujuan untuk amal jariah dapat ridha Allah, sampai untuk amal jariah arwah ibu bapa? Sampai. Ustaz sampai tak sampai? Ustaz tahu dari mana? Ada report SMS dah sampai. Datanglah saat berjumpa kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Saat ni sayang betul dengan bundanya. Ya Rasulullah, ya, ummi matat, makku sudah mati, meninggal dunia. Afa atasaddaqu anha? Bolehkah aku bersedekah? Pahalanya sampai apa tak sampai? Kata Nabi, tasaddaq, bersedekahlah. Itu dalil sedekah boleh untuk orang mati. Ayyus sadaqatu afdal? Apa sedekah yang paling afdal? Apa jawab Nabi? Saqyul ma, memberi air minum. Maka yang paling elok bagi air minum. Maka bila kita pergi ke Makkah, dalam gang jalan-jalan kecil ada kita tengok freezer, tempat air minum sejuk dia bagi. Di Mesir, di Kahirah pun banyak. Sebab apa? Orang bersedekah air minum. Di tempat kita tak perlu lagi bersedekah air minum, kerana air sudah banyak sampai masuk ke dalam masjid.
Tapi di Kuala Lumpur saya tengok di pintu masjid masjid besi tadi banyaklah botol air minum sedekah orang. Lagi baik ada orang haus dahaga dia bagi minum, maka saya pun dibagi sedekah air minum sampai 2 botol. Yang sudah dibagi mesti diminum. Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa Nabi sebut sakyul ma air minum? Kerana gurun pasir panas dahaga. Di tempat kita nak bagi apa, nak bagi elok semua. Saya nak bagi lampu cantik untuk masjid, lagi elok. Saya nak bagi kamera supaya boleh streaming, lagi baik. Saya nak bagi mic, lagi elok. Apa yang paling diperlukan, itulah yang paling banyak hajat manusia, itulah yang paling baik. Ustaz Somad yang dimuliakan Allah, amin. Semoga selalu istiqamah dan selalu dalam lindungan Allah, amin ya rabbal alamin. Ustaz, saya dari Indonesia mencari nafkah di Malaysia. Ustaz, saya minta diijazahkan Ratib Al-Attas dari Ustaz. Saya mendapat berkah, saya mendapat ijazah Ratib Al-Attas dari Al-Habib Muhammad Ibnu Alawi Al-Attas, bersanad sampai kepada sahib Ratib Al-Attas. Ajaztukum, aku ijazahkan kepada kamu Ratib Al-Attas, asa an tamfa'ana fid daraini, semoga bermanfaat bagi kita dunia dan akhirat. Maka ucapannya kalau diberi ijazah, qabiltu, aku terimalah ijazah ini. Itu ijazah. Ajaztukum jami'a muallafati wa marwiyati wa muhadarati, aku ijazahkan buku 37 masalah popular, 99 tanya jawab salat, 33 tanya jawab kurban, 30 tanya jawab puasa. Semua muhadarah yang selama ini didengar aku ijazahkan kepada yang hadir pada majlis ini. Qabiltu, aku terima. Ijazah namanya. Itu tradisi baik dari para ulama kita dahulu. Saya pergi ke Palembang. Ada orang, ini boleh diamalkan boleh tidak. Puan-puan yang tidak setuju diam saja. Jadi ada seorang istri dia 4 orang. Jadi seorang ini bertanya, bagaimana tuan boleh beristri 4? Bagaimana melunakkan hati perempuan? Kata dia, saya baca Ratib Al-Attas. Berapa kali? 41 kali. Kerana ada orang membaca 41 kali, ada seorang dia baca, kau baca, aku nak meminang perempuan Habib, kau baca Ratib Al-Attas supaya lunak hati ayah dia, lunak pula hati dia. Dia baca 17 kali, dia pun tertidur. Selepas itu dia pun tawakal, dia datang, dia diterima. Lepas itu dia report, dia balik kepada Tuan Habib. Habib, ya, saya dah baca 17 kali, tak sampai 41 dia terima. Katanya 41 baru terima. Apa kata Habib? Engkau baca 17 dia terima. Kalau kau baca 41 dia yang datang ke rumah engkau. Tapi saya belum amalkan lagi. Saya hanya baca sekali 2 kali, belum pernah saya cuba 41 kali. Andai saya baca 41 kali, mungkin banyak juga yang datang. Apakah jadi makmum berjamaah dengan imam yang tidak bertegur sapa dengan makmum lebih daripada 3 hari? Imam fasik. Imam yang tak bertegur sapa 3 hari, imam tu fasik. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin, Allah tak beri hidayah pada orang fasik. Apa hukum berimam pada imam fasik? Ditanyakan kepada Imam Al-Hasan Al-Basri, meninggal di Basrah, Irak. Imam Hasan Basri, ya, apa hukum berimam kepada imam fasik? Laka wa alaihi fisquh, engkau dapat pahala solat berjamaah, fasik dia untuk dia. Jadi imam-imam fasik ini cukuplah fasik dia untuk dia, kita tetap solat berjamaah. Saya sebenarnya Ustaz nak sembahyang di masjid, kenapa tak pernah ke masjid? Imam tu fasik. Ini alasan sahaja. Datanglah ke masjid. Fasik imam tu untuk dia. Tapi bila kita nak ganti imam baru, boleh juga. Datang kepada Jakim, kami nak minta imam baru Tuan Jakim. Sebab apa? Imam kami ni imam fasik. Ya Allah, salamullah
ala taha rasulillah.